Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr khawf aryamq par keuvlar mae de. Nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq lar ma de. Heu yamq keuvlar nar, nawmaf maqngaer ni aryamq maqbi dzeur-ir ni yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq-eu muiqdui dui poeqdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr pov-awq. Nawr pyurshuir pov nae-aq, pyurshuir-aq, smrkhoeq khawf khoeq nya, tanrjoe khawf joe nya, smrkaw khawf kawler nya uqtaf, nawq-anr nawq-euq pyurshuir nae khawf saeflar nya mae. Teubaqda nae nawq-euq zir-aq, Miqyaer-anr pov yataq-awr, pov duq taq-awr, zifdan ni cuvtaeq taq-awr, jan zif taq-eu lof-aer, arpoeq khav-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Nawq nae jan zif taq-eu jeq-anr tiq ghaq-iq maqlu maqcae geuf nya. Nawq-anr diqsaef-awr, nawq-euq nuijan-anr maqyur dov geuf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq nuijan-aq, maqaer jir coer ni poeq-eu nuijan tiqjeq pyeuf mae. Nawq-euq nuijan baqdanae mqtav mirkhanq nuisar of-eu maqcaevler ni yadaef yajawr-eu mirkhanq nawr ya-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq-euq gharduq maqaer, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq mae de. Teubaqda nae pyurshuir-anr dawqpae taq-awr maqpov ni, Miqyaer-anr nuijan taq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr pov-awq de. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawqha gharduq mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq-eu-aq, smrkaw kawler nya, boeq jaqler nya-awr, smrkhoeq nae khawf khoeq jir nya mae. Nawmaf mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq nar, khoergar-aq, smrkhoeq maqkhoeq ler nya, boeq maqjaqler nya, smrkaw khawf maqkawler nya-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-eu gar, nawmaf-euq nuima jav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq laer aer-eu aqjeq-aq, marmar ni pyurshuir mae laq? Narhaq sher. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr damqnaeq cawba naeq-eu, Miqyaer gharduq gar mr-eu laejae-eu lafkhoer, aqcawq Yeqsur-anr siqnya lar-awr janlar-eu tiqjeq khawr-eu, aqcawq-anr damqnaeq cawba naeq-eu, aqcawq-anr ngaeqghae naeq-eu heudeuq-aq, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-eu lof-aer dur mae. Nawq nae mr-euq guiqlanq maqbyov-ir-eu mirnae, aqdir lafsawq yaya-eu mae. Teumirnae, yawqha ghaq khawf, aqdir mq khoertav yale ma laer jan zif taq-awr noeqtmq taq-eu jeq-anr, aqcawq smrkhoeq maqkhoeq nya, maq lavcawv nya laer byacaevni aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqcawq-anr nuigaq anr-awr, nuijan anr-awr cawba naeq ngae, ngaeqghae naeq-awr mq khoertav-anr noeqtmq-eu jeq heu-aq, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqcawq-anr nuigaq anr-awr nuijan anr-awq laer aer-eu garkawv maeqnaeq ma. Nuigaq anr-awr nuijan anrnya ni heudeuq noeqtaq-awq. Taqngaer de. Aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq paq pyeufmawf mae. Nawr arnavni nya khawf, aqcawq-anr maqnoeq poeq nya nar, aqcawq khawf nawq-anr maqnoeq muiq maqnoeq poeq naeqlaf-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiq ghaq-anr tiqjeq lof-awr, tiq ghaq-anr tiqjeq mawf mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba naeq-eu 10 ghaq-anr guiqlanq baw-eu mae. Iqnan tiq ghaq tiqjeq paq pyeuflar luf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, heu-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq-anr taf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr daq coer or coer mae, jan coer mae, noeqtmq coer mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq noeqmuiq noeqpoeq naeq nar, yawmuiq jeq yurdov lef nya mae. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer guv-eu jeq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-euq nuima tiqbyan anr nar, guv-eu gav-eu nuima byov-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a siq. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 15, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu lafkhoer aerdov-eu tsawrhaq, Miqyaer aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawfmaf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae nuigaq anr-awr nuijan anr nyani, uqshoe aer dzeur laf-eu garkawv heu ngaq jeq taqngaer. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeufmawf-awr, noeqtmq-eu jeq jav mae. Lurkaf yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer, tsawrhaq armaf mafma deuq Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer aer gar, aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Paerkhanq nyiq kanr jav-eu deuq maqjav-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-awq. Dzaqdzaq dawrdawr jav-eu tsawrhaq deuq khawf, maqya dzaq maqya dawr-eu shaq-eu yanq-eu deuq-anr bifnaeq-awq, pavnaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Kawqtaf-eu deuq khawf, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer narhaq gar, kawqtaf paq-aer ghae-eu uqtaf-aer taqtaf dzaeq laer aernaeq-awr, yaer deuq-anr khawf, aqcawq-euq myawq-anr taqmyawf taqshuir dzaq, yawqha yaluf-eu bala arpoeq-anr nuikhanr shir laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr arnavni nya-awr arnavni bir khawf, aqcawq-anr maqnoeq muiq maqnoeq poeq nya nar, aqcawq khawf nawq-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq naeqlaf nya-a. Nawr nya nga, bir nga, bym nga, byaev nga laer tiq ghaq-iq maqhaw tov ghae-a. Teubaqda nae yawqha bym ma byaev ma laer noeq nar, aqcawq-anr noeqpoeq-awr noeqmuiq naeq-awq. Yawqha jeqhuq aqcawq-anr paeqnaeq shavnaeq nar, aqcawq khawf nawq-anr paeqkhof shavkhof naeqlaf taef-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq dawqdeuq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr keuvni ngaeqnya jir-euq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, boeqloe diq-eu tersar hawr-eu caelaer civ-eu tersar lof-aer taefmae. Ngar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu baoq ya-euq tsawrhaq pyeuf-awr, yasiq tsawrganr dawqtawvluf hawr-eu yaftaq-eu jeq-anr siqnya-eu tsawrganr anr-eu uqtaf, gawqjawq taejiv nya gar keuvni jan-eu jeq anr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqcawq-anr bif jir-awr, ngaq-euq ghawrmawr-anr miqdzaq bi jan puiv gar keuvni lawrnaeq peuq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr ghoer-eu gaq-eu aryaer huiqdui dui mae. Maqghoer maqgaq nya nar, arnavni nya arnavni bym khawf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae, nuigaq anr-awr nuijan anr-eu heu taqngaer. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaq yawqghaq navluf tiq ghaq-anr tiqjeq lof-awr, tiq ghaq-anr tiqjeq mawf mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni Miqyaer yawsanr-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Tiq ghaq-anr yawmuiq yawdoer tserpav geuf nya-eu nuiganr anr-eu dawq ngaeq-eu jeq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr yasiq tsawrganr anr-eu dawq maeqnya-eu jeq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr jan-eu jeq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr nargawr lavtaq naeq nya-eu baoq biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya ni baoq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnya-eu lafsawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr Miqyaer yawsanr nae biftaq-euq lafsawq ngeur maqngeur laer tserpav nya-eu nuiganr biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya-eu lafsawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-euq dawqtsuif yurdov nyani-euq lafsawq biftaq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf mrnya janrnya ni, tsawrhaqzaq-anr tiq ghaq-anr tiqjeq gar bif-awr bimr-euq ghaq Miqyaer-euq yawsanr tiqghaq nae taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq lafsawq heumya jeq jav-eu lafkhoer, nawr aqgeu jeq-eu lafsawq ya teq. Nawq nae kharya-euq lafsawq teujeq nae Miqyaer-euq gar mr ghae-awq. Miqyaer aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr beugar-eu lafsawq biftaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba-eu 10 ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Iqnan tiq ghaq tiqjeqpaq pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuigaq anr-awr nuijan anr-eu aqjox-aer muiq ta. Narhaq sher, nymq-mr ngar oeq jeq aernaeq ma. Aqcawq-anr nuijan anr-eu tsawrhaq nuima sharjaeq mae. Aqdir jan-eu tsawrhaq jan-eu lof-aer mrdov shardov lef-eu mae. Ngar heujeq maqngeur nar, khoerjeq mrnya ma, mrpyeuf nya ma laer jan-eu lof-aer aqdir mrpyeuf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu khoerjeq-aq, aqdir mrpyeuf nya-eu Miqyaer nae yawqha-anr bif-eu lafsawq-anr taf-eu mae. Teu-anr durni, tsawrhaq yawqghaq navluf jan-eu heujeq loq mae de. Aqjeq yajanr ta. Miqyaer-anr maqjan nar, ngaq-euq saflar daefzir maqya nya-a. Maqya nya nar, siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae. Mq khoertav-anr maqle nya laer jan-eu nuima loq mae. Aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq yaya mae laer taqngaer. Jan-eu jeq baqdanae yawqjeq navluf-anr mrpyeuf sharpyeuf nya mae. Nawq-euq daefzir ghawrmawr buq-ir ni khawf jan-eu jeq mae. Nawq-euq ghawrmawr shirni khawf jan-eu jeq mae. Aqjox-aer nga, jan-eu jeq biftaq-euq khawf, nawr siqnya gar nae maqjan-eu mirnae shir-eu mae. Jan-eu tsawrhaq gharduq pyeufler-eu tiqjeq khawr-eu, maqjan-eu tsawrhaq pyeufler-eu tiqjeq laer jav mae. Jan-eu tsawrhaq pyeufler-eu jeq-aq, daef-eu jeq ya-eu lafkhoer uvler-eu jeq mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq pyeufler-eu jeq-aq, maqjan-eu arpoeq Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, shir-eu jeq bifnaeq-eu mae. Shir-eu jeq-euq arpoeq khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir saflar yashir-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr Miqyaer nae bif-eu arpoeq aqgeu jeq-eu arpoeq yamawf nya. Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf bi tsergeuf ni ghaqgar arpoeq nyiq jeq biftaq-euq mae. Nawr tserdov-awq de. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq siqnya gar nae mrlaeq-eu deuq-aq, ghawqmya laf diq gar yadaq-awr, maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaeq-eu deuq-aq, diqpaq-aer ghae-eu khawf, maeqnaeq gar yadaq-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan nar, daefzir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae laer, maqjan-eu deuq-anr, maqsiq nya-eu deuq-anr bisiq nya bigaq ni, Miqyaer yawqnan navluf garma pantaq-euq mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae Yeqsur-anr janlar-awq. Smr jeq tiqjeq, miqsawr yoyaq joer-eu lafkhoer danqdzaq nyani nuijan ya anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, aqcawq nuijan anr nar, maqmr nya paq laer noeq-eu jeq-anr khawf mrnya lar-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf gaq-eu ma. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq na aer-eu khawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir-anr muir nar-aq, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nar, aqyawf maqmawr khawf-euq Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr yagaq mae laer biftaq-euq dawq khoerdawq, Yeqsur nae aqduimaf-anr biftaq yaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui aqcawq-anr nuigaq ya anr mae. Nuigaq anr-awr nuijan anr-eu jeq lafkhoer, aqcawq mawr ngae aqcawq Miqyaer-anr siqnya lar-eu garma mawrlar taef-a. Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr maqgaq nar, Miqyaer-anr maqgaq nya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a laer Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae uqshoe aer dzeur laf-euq nuigaq anr-awr nuijan anrnya ni heudeuq taqngaer laer aer-eu mae. Aqjeq-aq, aqcawq-anr noeqpoeq noeqmuiq naeq-eu jeq mae. Nawr aqcawq-anr noeqpoeq nar-aq, aqcawq khawf nawq-anr noeqpoeq taef-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, aqcawq taf-aer huiqmawf manrmawf-eu tsawrhaq aqcawq-euq zaqkhav yageuf mae laer aernaeq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer-eu dawq siqnya-eu keuvni bym-eu byaev-eu khawf, nuighoer nuigaq maqanr nar, nawr-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae ngar yawbym le laer taef-aer khanqsaer maqbeuq ni, nuigaq anr nuijan anr-awr, aqcawq-anr ngaeqghae naeq-eu lafkhoer, aqcawq yamawr yasiq ngae, nawq nae tiq ghaq-anr cawba-euq khoer, 10 ghaq yar ghaq-anr mawrler siqler-awr guiqlanq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae nuigaq anr-awr nuijan anr-eu-aq, aqjox-aer muiqta laer aernar, aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq jan-eu lafkhoer mrdov sardov mrmawr sarmawr laf-eu mirnae, aqcawq khawf nuijan jav-awr nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui aqcawq-anr jeqhu yagaq mae. Aqdui aqcawq-anr jeqhu maqgaq nya nar, aqcawq khawf aqdui-anr maqgaq-a. Sanqpaq Yeqsur khawf tiqkawv mae. Aqdui aqyawf-anr jeqhu pov-awr gaq-eu maqngeur. Aqyawf aqdui-anr jeqhu gaq-awr pov-eu mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr gaqnya-eu mae. Miqyaer khawf tiqkawv mae. Aqdui aqyawf-anr maqgaq minav-aer, aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu bifnaeq lef-awr, aqdui-euq gharduq bi lawr bi saer dan le-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui Yeqsur-anr jan nar, iqbax ciqbur ciqshawr naeqlaf-awr, yawmuiq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar paw yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yazir, maqshir maqnar maqshaq maqyanq ni, nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni, mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr ler mae. Aerkhawf, nawq-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, jan-eu jeq mae de. Maqjan nar, teudeuq maqya nya-a. Teudeuq biya-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-awr, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu bif peuq-eu mae. Teugar sharnoeq sher. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq siqbuir lanma-anr naef deuq naeq-aer maqbi shaqcawq-ir ni arnav nav-aer gaq-awr kakhof naeqlaf-eu nga. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu aerngae maqaer jircoer, ja ngae maqja jircoer ni gaqnaeq laf-eu mae. Teumirnae nawq-anr gaq-awr nawr buq-ir ni, nawr muiqlar jaqlarni nawq-euq gharduq kamq shirdan naeqlaf-eu Yeqsur-anr nawr maqjan maqghoe nar, nawq-euq gharduq nuisar of-eu tiqjeq maqjav-a. Teumirnae shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr tiqjeq ghae-awr nae-iq maqjeur-ir nya-a. Marmar ni maqjan deuq-euq jawrduq jawryar laer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mae. Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu naef deuq-eu gharduq laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khawf, tsawrhaqzaq deuq khawf naef-euq maeqnan caw tae-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, naef lof-aer yadaq, naef lof-aer yashaq-eu mae. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Gaq-eu daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laedzae ma. Aqkaqzaq ghawq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqkaqzaq ghawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqkaqzaq ghawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laedzae ma. Aqkaqzaq ghawq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqkaqzaq ghawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.